Мускав тӑрӑхӗнче Пӗтӗм тӗнчери «Ҫар 2022» ятлӑ форум ӗҫлеме пуҫларӗ. Унта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ертсе пыракан ушкӑн та хутшӑнать. Яланхиллех Чӑваш Енри предприятисем хӑйсен ҫӗнӗ ӗҫӗсене кӑтартаҫҫӗ. Хальхинче вӗсем 14-ӑн. Ҫар форума пӗрремӗш хут 2015-мӗш ҫулта йӗркеленӗ. Ун чухне ҫичӗ ҫӗршывран 28 пӗрлешӳ хутшӑннӑ. Ҫавӑнтанпа ӑна ҫулсерен ирттереҫҫӗ. Кӑҫал пӗтӗм ҫӗршыври ҫарпа техника форумӗ ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен пуҫласа 21-мӗшӗччен пырать. Беларуҫри, Китайри, Турцири, Таиландри, Индири, Иранри, Раҫҫейри пӗрлешӳсене Мускав облаҫӗнчи Кубинка хули пухрӗ. Форумри куравра 1500 предприяти 28 пин ытла хатӗр тӑратнӑ. Вӗсен йышӗнче пирӗн регионти Раҫҫей хӳтӗлев министерствипе тачӑ ӗҫлекен пӗрлешӳсем те пур. Сӑмах май, кӑҫал пӗрремӗш хут Чӑваш Ен форума пӗрлештернӗ экспозиципе хутшӑнчӗ. Унта Чӑвашри ҫичӗ пӗрлешӳ хӑйсем кӑларакан таварпа паллаштарать. Шупашкарти электроаппарат завочӗ, Бреслер, Шупашкарти хӑватлӑ агрегатсен завочӗ, Каскад, Технотрон, Релематика, Улатӑрти механика завочӗ. Ҫавӑн пекех «Лента», автомобиль фургонӗсен комбиначӗ, Чӑвашкабель завочӗ, «Элара», «Электроавтомат», «ФНИИР Прогресс», «Проект техника корпораци» курава уйрӑммӑн хатӗрленнӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев промышленность кластерӗн ӗҫ ушкӑнӗн анлӑ ларӑвӗнче хутшӑнчӗ. Унта ҫар валли ӗҫлекен предприятисен ӗҫне-хӗлне ҫӗнӗлле йӗркелес пирки калаҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова, Анна Центовская, Сергей Емельянов.